Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bertemu dengan saya Ibu Ori, PhD Akupunktur Indonesia. Oke teman-teman, saya akan share hari ini dan saya berada di Rumah Sehat Ori. Saat ini lokasi saya berada, saya akan share kepada teman-teman mengenai resep-resep khususnya untuk penyakit batuk hari ini. Ya, sekarang banyak sekali penyakit batuk dan juga bukan hanya saat ini ya. Penyakit batuk itu adalah suatu respons alami. Batuk itu respons alami pada tubuh kita bila terjadi suatu reaksi yang masuk benda asing ke dalam saluran pernafasan kita. Ataupun juga batuk bisa terjadi bila adanya gejala penyakit lainnya misalnya ya. Nah, jadi saya akan share hari ini teman-teman apa saja sih titik-titik penyakit batuk dalam KHT mandiri. Oke teman-teman, sebelumnya kita mulai jangan lupa ini adalah referensi kita dalam belajar Koreo Hand Therapy, di mana Koreo Hand Therapy ini adalah ditemukan oleh Dr. Tuyo, sang founder sejak tahun 1971. Alhamdulillah Rumah Sehat Ori sebagai salah satu KHT cabang pertama di Indonesia dan mendapatkan license untuk men-share tentang KHT ini maupun mengajarkan semua level-level KHT di Indonesia. Oke, sekarang kita mulai teman-teman ya. Jadi penyakit batuk itu batuk sangat terkait dengan lung, paru-paru ya, pastinya seperti itu ya. Jadi penyakit batuk, penyakit kemudian pneumonia ataupun penyakit demam, semuanya itu sangat terkait dengan pernapasan kita ataupun alergi ya. Alergi itu sangat terkait dengan lung juga, dengan paru-paru kita. Oke, sekarang kita akan bahas tentang batuk. Batuk sangat terkait dengan lung. Nah, ini tadi seperti di video saya sebelumnya tentang pneumonia. Nah, ini adalah meridian lung di sini, ya, meridian lung yaitu paru-paru. Oke, simbolnya di KHT adalah C, simbol paru-paru itu ya. Oke, sekarang kita mulai titik-titik untuk penyakit batuk ya teman-teman. Batuk itu ada dua ya teman-teman, batuk berdahak ataupun batuk kering. Nah, tapi prinsipnya sama. Kalau batuk kering tidak ada dahaknya. Kalau batuk berdahak artinya banyak slemnya ya, ada ada dahaknya. Dalam dia ada lendirnya, dalam dia punya pernafasan, sehingga makanya timbul batuk berdahak. Oke, kita mulai aja teman-teman. Session ini saya akan kasih khusus gambarnya, jadi teman-teman bisa screenshot langsung titik-titiknya supaya lebih jelas ya. Apa-apa saja titik-titik yang harus kita tempelkan ya. Seperti biasa, teknik 3 jurus. Jangan pernah lupa ya. Teknik 3 jurus itu sangat-sangat penting ya sebagai konsep kita di dalam level basic level di dalam KHT. Jadi sebenarnya pengobatan KHT ini sama juga dengan pengobatan medis lain. Maksudnya dalam artian ada level-levelnya ya. Ada basic, ada level berikutnya semakin tinggi, ibaratnya semakin tinggi dosisnya itu level advance namanya. Berikutnya lagi namanya yin yang pulse level ketiga. Jadi dalam KHT itu ada 3 level yang kita ajarkan dalam belajar KHT ini. Nah, yang sekarang saya share ini adalah levelnya basic. Tapi dengan level basic pun sudah sangat-sangat membantu untuk pengobatan treatment KHT teman-teman secara mandiri. Oke, kita mulai ya. Selalu kita mulai dengan A8 supaya mudah membagi sisi-sisinya ya. A8 ini adalah titik untuk navel, pusar kita ya. Yang berikutnya jangan lupa A12 adalah stomach kita ini ya, stomach kita ya. A8 itu adalah navel kita. Lalu berikutnya adalah bagian dari basic point yang lain, yaitu titik A1. Ini adalah titik kelamin kita ya sebenarnya ya. Jadi ada titik A1 sampai A8 adalah bagian basic point. Namun karena seperti video sebelumnya ini agak besar, jadi cukup kita ambil perwakilannya berkaitan dengan penyakit tersebut. Lalu berikutnya di sini lagi A3, lalu berikutnya lagi A6, lalu titik berikutnya siapa? Titik N18. Ini buat apa sebenarnya 18 ini? Ini adalah titiknya si N itu simbolnya liver. Ya. Liver itu adalah fungsinya untuk apa hubungannya dengan batuk ya? Liver itu fungsinya untuk mengalirkan aliran darah supaya lancar. Mau poinnya liver ada di sini N18, mau poinnya dia ya. Lalu berikutnya ada titik apa? A16, bagian basic point. Ini titik jantung, jangan lupa. Terus berikutnya lagi titik A berapa? A18, selaput jantung. Dan dalam diri jantung kita itu di luarnya ada namanya selaput. Nah, itulah hebatnya Allah ya. Organnya nggak kelihatan, tapi dia punya fungsi. Fungsinya apa?
apa selaput itu? Fungsinya satu, supaya kita selaput jantung di sini ya, atau disebut juga dengan perikardium ya. Jadi fungsinya itu adalah untuk kita supaya tidak mudah virus masuk ke dalam jantung kita. Yang kedua, bila terjadi kecelakaan misalnya, tapi ya, terjadi tubrukan, tidak langsung mengenai jantung kita, tapi ada selaput itu sebagai pelindung. Itulah hebatnya Allah ya, sudah memproteksi sekian banyak layer untuk organ-organ kita, organ krusial. Berikutnya adalah di sini A20, ini seperti yang fenomena tadi tuh, A20 adalah di tenggorokan kita bagian bawah, kerongkongan ini yang bolong itu ya. Karena ini kan terkait dengan batuk. Batuk kan di daerah pernafasan kita ini dari sini sampai paru-paru kita, itu area-area batuk ya yang sangat terkait. Berikutnya adalah di atasnya lagi, di tengah-tengah tenggorokan ini dia. Jadi semua koresponden yang daerahnya batuk kita kasih titiknya, kita tempel palet ya. Berikutnya lagi di sini A24 ya, pas di tenggorokan atas kita ya teman-teman ya. Jadi ini titik-titik yang terkait dengan kita punya tenggorokan, bagian saluran pernafasan kita. Lalu apa lagi? Berikutnya adalah A30 ya, A30 di sini ya. Ini bagian basic point. Selanjutnya adalah titik lung. Nah, ini dia. 3 titik lung yang akan kita taruh palet ini sebagai menstimulasi organ paru-parunya. Yaitu C1 ya, sebagai mau poinnya paru-paru. Oke. Berikutnya lagi C5. Berikutnya lagi C9. Jadi knuckle atau yang bagian persendian ini, setiap sendi-sendi itu adalah sangat titik-titik, merupakan titik-titik yang sangat penting ya. Jadi nanti kalau ada teman-teman di kelas saya, nanti saya akan ajarkan semuanya. Kenapa itu penting? Kenapa? Dan untuk saat ini teman-teman cukup copy paste aja dulu lah resep yang saya kasih ya teman-teman ya. Kalau mau lebih jauh belajar, silahkan nanti kontak saja di melalui YouTube channel saya ini, ataupun WhatsApp, ataupun IG saya. Oke, berikutnya adalah titik jantung ya teman-teman, meridian jantung yaitu G13 yang bagus. Lalu jangan lupa selalu bagian pencernaan kita, itu juga sangat penting kita treat, yaitu F5, spleen dan stomach ya. Jangan lupa. Ini adalah bagian depan ya, bagian depan telapak tangan kita. Nah sekarang yang bagian belakang, bagaimana titiknya? Oke, yang bagian belakang ya, itu sangat terkait dengan namanya back to ya, back to back, karena kan paru-paru kan di depan. Jadi kenapa belakangnya perlu bor ya? Karena memang untuk semakin maknyus resepnya, perlu juga kita tambahkan titik back to point supaya lebih mantap ya dan lebih cepat reaksinya. Nah, insya Allah ya. Oke, berikutnya adalah di sini ya teman-teman, ini adalah back to backnya kita punya tenggorokan di bagian belakang sampai di bagian tengkuk ya, leher ya. Jadi itu sangat terkait dengan kita punya pernafasan ya. Oke, ini saya tempelkan ya. Ini juga begitu, demikian ya teman-teman. Ya di situ. Lalu berikutnya ada titik apa lagi? Oh ternyata titik lung, back to point-nya lung ya, I14 ya. Paru-paru kita ya. Lalu berikutnya adalah titik J7. Kenapa? Karena J terkait dengan padnya si meridiannya untuk sakit tenggorokan atau batuk ya. Yang terakhir adalah titik D7. Kenapa penting juga usus besar? D itu usus besar teman-teman ya. Karena lung dengan usus besar itu adalah sangat terkait. Secara KHT dia adalah pairing, pasangannya. Jadi kalau orang punya masalah dengan paru-parunya, most likely dia punya masalah dengan usus besarnya, pencernaannya. Oleh karena itu kita treat juga lah usus besarnya ini, supaya juga usus besarnya menjadi lebih baik ya. Oke teman-teman, kira-kira sampai sini ada pertanyaan? Silahkan kalau ada pertanyaan teman-teman bisa tulis di komen YouTube saya, bisa WhatsApp saya, bisa via Instagram ya. Silahkan teman-teman, bila ada pertanyaan silahkan di komen. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.